Hluas nkauj Hmoob da dej nawb, hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws nawb tus hluas nkauj no na. Dawb tshaj nawb, da dej tha mab xaj nawb no na. Nej tuaj da dej los? Nej nyob qhov twg tuaj da dej? Nej da dej tsaus ntuj lawm. Los es puas tau muaj txiv os? Los es puas xav nrhiav tus hlub na? Los tus no hais tias tsis tau muaj tus hlub kom nrhiav ib tug no na. Los los ntug ntoo na. Leej twg nyiam no los noog tau npawb thiab na. Seb da dej tau ncej qab mas loj tiag tiag. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg na. Dawb heev na tus hluas nkauj na. Xim tshuaj tha mab xaj dawb heev na. Tuaj na, tuaj peb da dej na. Da dej hauv lub thoob. Me li, lub xub npum ntshav zaj. Lub xub npum ntshav zaj na. Siv tau zoo thiab dawb heev na. Kuv siv da dej tib si nws dawb tiag tiag li na. Twb tsis mus nqa lub xub npum tid tuaj. Yog leej twg xoom cai no los tiv tauj rau tus Facebook no mam xa rau nej thiab los yeej muaj na. Tsaus ntuj lawm na, coj nej mus saib hluas nkauj da dej na. Tuaj da dej ntawm lub hav dej mas khaub ncaws pawg lug li no xwb na. Peb da dej ntawm tsev xwb os, peb tsis laib mus da dej qhov twg na. Dawb tiag tiag na. Ncej qab dawb tiag tiag. Dawb tiag tiag, siv lub xub npum ntshav zaj da dej dawb tau dawb tiag tiag na cov phooj ywg na, leej twg xoom cai nug tau na.